Shalom Mamang dan Inang, selamat hari Minggu bagi kita semua, warga gereja yang kami kasihi, dari kategori sekolah minggu, remaja, Naposo Bulung, Ama, Ina, dan Lansia. Di sini saya Pendeta Damina Lumban Siantar, Presiden HKBP Distrik 3 Humbang, bersama dengan teman-teman saya di sini datang ke hadapan Bapak dan Ibu untuk menyampaikan yang besar kami dari HKBP Distrik 3 Humbang. HKBP Distrik Humbang yang sudah berusia 113 tahun. Tapi sampai saat ini kami belum memiliki kantor distrik yang memadai. Dan Shalom, oras mari kita salutna damang dainang, Naposo Bulung do akayanat kota. Dinalahu memulai perminggota di bagasan menuguton, lahu marhadaulah dodok marsab do tuat nebata, tapak mati kita sangopas, lahu martangi yang di bagasan rohat tabe, martangi yang mahita. Amin. Tapuji Tuhan ta marede huria mahita. Mar hide-hide goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di parbadia, natumo palangi dohot tanoon, amen. Edehon hamuma di Jahoba eddenai baru,
Ai nunga di babahin ibana aka halongangan. Nunga di babotohon Jehovah hati waulna. Nunga di bapatar ibana hati goranna. Diadopani aka si pelbigu. Nunga ditupahi tangan siamunna nabadiai ibana. Haleluya. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata para sirohana sumurung. Didok hatamdo ikom manaon hami jalamati rap dohot Tuhan Yesus Kristus. Asarap hami dohot ibana Tuha sonangan. Sai parohai mahami. Asa uduk hami tulomoni roham. Jalahot hami dihapor syau nature. Asa tong makirim di haheheon. Dohot dihasangapun sugut. Sile hononmu tuakan aporsea diho. Amin. Kudul main. Tapuji Tuhata, bare dehuria mahita. Tatangihon mapatik ni debata di minggu tasadarion. Ima patik parjulu satu patik pasapuluhon. Songonon ma didok disi. Patik parjulu. Audo Jehovah debatam dinna debatata. Dang jadi marakup ahu baenonmu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganonmu jaladang jadi sumanonmu. Manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaun, rodi na di bagasan aek, na di toru ni tano, yang gutunggabe sioloan, yang gutunggabe si sobaon manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonong goar ni debata yang gosoture dalanna, ay hona uhumna dosugut, akka na marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinaonomari ma ulahamu nasa siulonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradiana ni Jehovah debatam doi, dang jadi homangula anggo dinasa dari manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisini hutani halak pe na mangabati hutam. Ay dina onom ari do ditoppa debata, langit dohot tano, dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana diari papituhoni, dibaini do
umbain na di pasu-pasu di bata Jahoba ari paradianan nai jala di perbadiai. Patik palimahon ikon pasangapon budo naturasmu asa mertua ho jala leleng mangulu di tano nanileon ni Jahoba de Batam diho. Patik paonopon unak ko mamunu, patik papituhon, unak ko mangalakuk, patik pawaluhon, unak ko manako, patik pasiahon, unak ko olom makatidakon hatana sututu maraloho dongat jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lebuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Bohado padok ni debata taringo tu patik na sapului odo. Au do Jahoba de Batam ninna de bata pargugu naso hatu dosan jala parimas siluluhod dosa ni ama-ama tu pinoparna rodi sudut pau patuluhon rodi sudut pau paton pinopar ni akan sugoro hadiau alai asido rohaku diaka nama ribu-ribu akan nama holong ni roha diau naso mangalao si patiki ido sahatna atong rak mangidugu mai tatu Tuhan de bata lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan de bata sai pagugui mahami mangulaon na hubar tu patikmi. Amin. Tapuji Tuhata mare dihuria mahita. Bagasan uduk do serep niroha tato poti madosat tanda gudangi tuadopan ni debata martangiang mahita ale debata nami nama rasiroha jalan abadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus manang piga hali hami ro tujulum huhilala hami rikodo asini roham di saluhut hami halak pardosa alani ido umbain na hupaserep hami diri nami sadarion di jolom jala hupar hatopot hami tung na jot do hami manibilsian akadalanmu nabadia songon biru-biru nalilu
sayunang pabali hami sian jolom alani dosa nami i aidang di halomohon roham hamatean ni akka perdosa alai hamubau ni rohana do lomo ni roham asa mangolu sesama seluhut hage duhon nami dohot pangalau sion nami marhite-hite pangulum nasa sadai anakmu Tuhan Yesus Kristus saya pohon ma asini roham dihami marhite-hite panidangion dot hagogo onni tod di barbadia asa tarapul situtu rohanami majouho asa patun tigor jala daulat hami mar pangalaho bain hasangapon di guarmu nabadiai amen. Baga-baga ni debata taringo tuha sesaan di dosatta musat pe akadoluk jala humutal akarobean alai anggo parasini rohaku naso tu pamusat sianho jala padan ni hadameku naso humordit ninna jahoba si asiho hasangapun ma di debata na digijang amin. Marede huria mahita. Puji ma debata Nani angkano puji debata Nase sadosani Alumo hotohami Puji ma debata Nani angkano puji debata Turpuk epistel di minggu tasadario imanatar surat di Matius 15 ayat 21 ayat 20 tajahama mar sikat soring di ayat nabar pudir pak mahitan non di pasanga pamangan ni bangso odwau alai anggoroha nasida daudo sianau Laos di joma natoropi tujolona di dokma tunasida. Tangi jala para teoteon hamuma. Dungi didapoton akasisian nama ibana nin nama. Dibotoho tahe naun targasip akaparise ubege hata odeng. Pasobuhamuma nasida, akka pertugi nama pitung do nasida, manugu nama pitung. Alai molo nalonap manugu nama pitung, targodung do nasida duasa. Jadi didok Yesus ma, tong dope somarroha nang hamu, alai akan naruar sian pamangan, sian roha doi hehe, laos ido mangaramuni jolmai. Rapak mahita,
akaido na mangaramuni jolma, alai dada ramun jolma, anggo mangan somar buri. Ido saatna, martua doakan atu mangion hatani di bata, jala na upeopsa. Amin. Tapuji Tuhata maredde mahita. Ta tidak kumaha porsiautai, songon nahina tidak koni dongata saha porsiau disadok portibion, rak main namado. Au porsia di bata Tuhan, ilo ama pendukuna satu dosa, namun palangi dotamu. Au porsia di Yesus Kristus, anak di bata Tuhan nasasai, imana di dunia di Samaria, nabe kegadean siapa kantoran sohabuan, ilo Tuhata matumau naberni di bangunan Islatus, nama dengan pada bebana di hau pinasila, natua tubang mabur kumitamu, namulah mengulu diari patunggon, nama naik surga, lahun lusiamu di bakaja obat, nama naik patunggon sohabu dosani, isimai bana pai mamulak surga kanohon, bamu mihalak namudu doh manade. Au persea di topi perbadia, jauh sada unia nabadia, unia atau panhalak sesuai akan nabadia. Doh biasani dosa, doh biarai namando, mulak mamudu suruh dari mihalak namake, doh yang meluan nasora sudah. Amin. Tabegema ede pujian sian kor elfiko.
Tabege matiting nama sado nanai pamasau ni huriata. Shalom, Shalom. Horas Madihita. Odola nitikting Minggu tanggal 28 April 2024. Pakobasion. Goar ni Minggu dan topik Minggu. Goar ni Minggu tanggal 28 April 2024. Ima Minggu kantate manang endehon hamuma di Jahoba ende naimbaru. Topik Minggu. Ikon mamuji-muji Jahoba do akan nauso-uso di bana, manang orang yang mencari Tuhan akan memuji namanya. Sada titik 2. Sakramen Baptisan Kudus. Di hari Minggu tanggal 5 Mei 2024 di Parmingguon pukul 10.30 patupaon ni huriata do padidion nabadia tu ianakon ni huriata marguru tardidi tunatoras di Patupa di hari Jumat tanggal 3 Mei 2024 pukul 10 pituwib. Maringanan di ruang konsistori. Jala dibuan ma surat fotokopi pernikahan, fotokopi akte kelahiran, dohot surat pengantar sian sintuawik. Sada titik tolu, Barita Nasorang. Nah di hari Kamis tanggal 10 April 2024 di basa-basa tuata do dagdanak bawa di keluarga Sawes Silalahi Tubuni Inata Sanggul Novita Siburian Boru Siburian Sianwik Rambutan 2 hipas do dagdanaki suang songoni natorasna. Sada titi opat. Petugas kebersihan dohot paradeon bunga altar. Petugas kebersihan dot paradeon bunga altar Minggu tanggal 5 Mei 2024 Ima Sianwik Kalibata. Sada titik 5 Sidi Angkatan tahun 2020-2024. Hombar tu jadwal Sidi Angkatan 2020-2024 Pina botohonma kegiatan ni Sidi Ima sada pertemuan pelajar Sidi didampingi orang tua manang wali pada Minggu tanggal 20 April 2024, maringanan di gereja masuk pukul 10.04 WIB. 2. Rencana untuk retreat tanggal 5 1 tanggal 6 Juli 2024. Rencana ujian tulisan tanggal 10 4 Juli 2024. 4. Rencana ujian lisan tanggal 20 Juli 2024. 5. Rencana Sidi Ima di tanggal 20 Juli 2024. Sada titik onom. Kunjungan manang bantuan. Hombar tu proposal dari HKBP Distrik Tolu, Humbang, taringot tu pembangunan rumah dinas dan renovasi kantor Distrik Tolu, Humbang, patupahon kegiatan membuka stand untuk menjual hasil UKM sian HKBP Distrik Tolu Humbang, dung sidung ibadah Minggu Arian, Jemaat Boima Pasahaton Pangurupion tu HKBP Distrik Tolu Humbang di pintu keluar gereja. Nama kobasi khotbah manang marjamita di hari Minggu tanggal 20 April 2024 pukul 10.30 WIB Ima Sekdis Distrik Tolu Humbang Pendeta Sardi Sitanggang STH. Sada titik pitu, pelantikan. Hombar hasil rapot ni Parhalado na di hari Selasa tanggal 10 April 2024 ditotopon ma pelantikan fungsionaris periode tahun 2024 sahat 2020 lalu, seksi dohot pengurus WIK periode tahun 2024 sahat 2026. Jalan di Patupama di hari Minggu tanggal 12 Mei 2024 di Parmingguon pukul 10.30 WIB. 2 Remawi, Dewan Koinonia, Seksi Sekolah Minggu. Hombar tu program Seksi Sekolah Minggu tahun 2024, ima penutupan parheoni Sekolah Minggu
Jala di Patupa di hari Minggu tanggal 20 April 2024, Patupahon di kebaktian pukul 8 satu pukul sia 45 WIB maringanan di gereja. Romawi Tolu, Dewan Marturia, Ruas Naimbaru. Sada, di hari Minggu sadarion tanggal 20 April 2024, nunga di Jalo Gabe Ruas Nagok, Ima keluarga Oliver Perlindungan Sinaga, Inatai Evi Pitauli, Boru Sigalingging Sianwik Ramat Jati. 2. Di hari Minggu sadarion tanggal 20 April 2024, nunga di Jalo Gabe Ruas Parguru, Ima keluarga Saud Limartinus Limbong, Inata Donna Cindy Rahma Boru Raja Guguk, Baru Marhasohotan tinggal nasida di Kelurahan Gedong RT 004 RW 02 Kecamatan Pasar Rebo Jakarta Timur masuk Tuik Parserahan. Tatangnya konma Gabe Ruas nama ngolu nasida di tonga-tonga ni Huriata. Tolu. Jemaat dalam pembinaan. Di hari Minggu sadarion tanggal 20 April 2024, Tajalodo Gabe Ruas Parguru, Ima keluarga Richard Napitupulu, Inatai Lisda Boru Situmorang, Naro Sian Gereja Misi Injili Indonesia, Manang GMII Cibubur, tinggal nasida nuaing di Jalan Nurbaya Opat, nomor 50 Sia, Pinang Ranti, Kecamatan Makassar, Jakarta Timur, masuk Tuik Duku. 3.4. Opat titik sada, Seksi Pendidikan. Hombar tu program kerja Seksi Pendidikan HKBP Kramat Jati tanggal 20 April 2024, Paborhaton Akai Yana Kota tingkat SLTA lao mandohoti ujian masuk tu perguruan tinggi dung sidung parmingguan arian masuk pukul 10 WIB maringanan di ruang remaja dohot didampingi orang tua Manangwali. Tadas dasima Yana Kotai asaria mandohoti ulaoni. 4.2 Ruas Namonding. Nah di hari Kamis tanggal 25 April 2024, nunga jumolo maruju ngolu Inata Rosdiana Boru Sibuea Manang Opu Patar Boru umur 60 tahun 4 bulan sianwik cililitan besar. Tatangnya konma keluarga namar sitahononi asatipul Tarapul Rohana Sida. 2. Nah di hari Jumat tanggal 26 April 2024, nunga jumolo maruju ngolu amata manalsal Simanjuntak Manang Opu Nisi Amora Doli umur 60 tahun 5 bulan hina baluhon ni Inang Maulina Boru Sida Butar sianwik rambutan sada. Tatangnya konma keluarga nama sitahononi asatibu Tarapul Rohana Sida. Lain-lain 5 titik sada. Partangyangan Wik sada. Partangyangan Wik Kramat Jati Rabu tanggal 1 Mei 2024 di bagas ni keluarga P Sinaga Boru Talambanua. 2. Partangyangan Wik Kramat Jati sada di hari Jumat tanggal 3 Mei 2024 di bagas ni keluarga Roni Simanjuntak Boru Pakpahan. 3. Partangyangan Wik 3 Mei di hari Jumat tanggal 3 Mei 2024 di bagas ni keluarga Iye Sitorus Boru Manalu. 5.2 Amplop na di pasahat dungsai parmingguan. Di pangido dohot gomos tu hita ruas ni huria saluhutna asa amplop na di tiop hamion, nata pasahat dungsai parmingguon na di pamasuk tu kotak di pintu gereja, asama sada, unang di boan mulak. 2. Molotung pedang diisi
toktongma di pamasuk tu kotak. Tolu, unang ditinggal di bangku. 4, unang dilopit-lopit. 5, unang disurati. Akana soni jahaon di tiktingon, boy mata jaha di warta jemaat, naung dikirim di WA wik tabi. Songonima sahat ni tikting di minggu ta sadarion, horas. Tabegema edi puji-pujian sian kor inahana. Sapuji Tuhata marede mahita sian buku nomor 577 Esa da Buhut Papungu Pelean.
Tapasada marwata martangin. Damena sumurung sian salut naruha. Imana mangaramoti hati-hati doa pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Shalom. Amang denang dan niolongan songoni na poso bulung do sekolah minggu na adong apala par minggu non. Buasa nakin dua hali ulakon alahami nakin rotu gari jaon tonga onom bagi sian Bekasi alena tuari hami borha sian dulu sanggul hari Jumat mai sonari son hami nga songon na di titikonia tenang roh hami sian dulu sanggul sian utanadao adong do di son pardosa oh godang ate puji Tuhan mak buasa la amang dang martudu dang pardosa la amang pardosa do ita umbain rotu garejawan ido dah dang udokon utata di dulu sanggul daw ale perjolo mau patad daun diri kuat amang nakin di dok partiting guarnami ima pandita Sardi Lamhot Parulian Citanggang agak gajang dok mungkin mau lo di aka guru nga di bereng bebo mungkin di tiki ujian disingkat do ya teh Sardi Lamhot Parulian Citanggang sonari hami makobasi gabe sekretaris HKBP Distrik Toluhumbang molo inang pangitubu boru sinaga ya horasma jala molo inang pardi jabu boru siluluan buasa ita marusi pusing unang pola pikiri masuk tupunguan Panjaitan unang si Manulang daong mangalului dope ima simpel na ido mangalului dope hami artiana molo di hata tren na lajang dope iya jela moliate mak gudang moliate udokun hami tarlu mobi di HKBP Resort Keramat Jation tarlu mobi tu inang pandita resort nami naukap rohana tu hami na rosian humbang songon na titing nakin mangalului dana tu kantor do jabudina HKBP Distrik Toluhumbang buasa tolu hali udok moliate nakin ala takasian hutada inang pandita Anavera boru pangaribuan Dr. Anavera masuk hami tiki tahun 2010 tolu di STT
Langsung Ibu Ima, dosen pembimbing nami. Ido. Jala puji Tuhan muse. Boy amangi dang udokom boy berjodoh tu simar mata. Unga tolu geleng nate. Berarti puji Tuhan kami pesi tanggang do simar mata. Tong sada do kami parna. Yang gak pinangi do kami tong yana konna. Jala tiki pimpinan pe inangi kami tong di Parateateon. Tiki di distrik Tolu Humbang. Toktong do inangi Makobasi Olosipata tu distrik Tolu Humbang nga dibereng inangi be situasi distrik Tolu Humbang. Songon dia memang rikot do perbaikan. Kami ma distrik nomor tolu na paling leleng mungkin di HKBP on. Guarna pe distrik Tolu Humbang atenang amang. Umur distrik kami ma 110 tolu tahun. Mau lihat tema di damang dainang tongon nama ngaleon roha. Nama nuor akka 33 nami utik manang sosadia pe daina tong ma tutuhani doy dang tu kantong nami pribadi. Kami pe ikon marusor dosian distrik Tolu Humbang boy do kami tuson boy do lam tu huta-huta boy do di sude akka na adong di HKBP on. Mau lihat tema do no nami. Mulu ukap rohani damang do dainang marite-ite izin ni inang Pandita resok nami, huputar kami masautik. Kira-kira 2 menit, manang 3 menit, adong video hubua kami sian Humbang, pesan sian inang parese HKBP distrik Tolu Humbang, inang pendeta Damina Borulumban Siantar. Boy ma mungkin amang tim multimedia. Ala kami dang boy mamerang tusan, ala amang mate. Ngaserikian utoton video nehe. Mulu di bioskop mulu ngahya ditonton bosan doate. Ale bereng mamang songon dia porsuk namina di uta-utaon. Ala godang nakin pardo. Shalom Mamang dan Inang, selamat hari Minggu bagi kita semua, warga gereja yang kami kasihi dari kategori sekolah minggu, remaja, naposo, bulung, ama, ina, dan lansia. Di sini saya pendeta Damina Lumban Siantar, Presiden HKBP Distrik 3 Humbang, bersama dengan teman-teman saya di sini datang ke hadapan Bapak dan Ibu untuk menyampaikan niat besar kami dari HKBP Distrik 3 Humbang. HKBP Distrik Humbang yang sudah berusia 113 tahun. Tapi sampai saat ini kami belum memiliki kantor distrik yang memadai. Dan kami juga membutuhkan bahwa di distrik itu sebenarnya sudah harus dibangun rumah dari pelayan yang melayani di tingkat distrik. Untuk itulah kami datang ke hadapan Bapak dan Ibu, warga jemaat, para halado, dan para donatur yang kami harapkan bisa membantu kami seturut dengan jiwa daripada firman Tuhan bertolong-tolongan untuk menanggung bebanmu. Keyakinan ini mendorong kami untuk datang ke hadapan Bapak dan Ibu semuanya. HKBP Distrik 3 Humbang telah memutuskan bahwa kami tahun ini, tahun 2024 ini akan merenovasi kantor HKBP Distrik 3 Humbang dan pembangunan rumah dinas itu berbiaya Rp3.552.118.399. Di proposal sebenarnya sudah kami cantumkan nomor rekening dan QRIS sudah ada di sana Bapak dan Ibu. Jika berkenan boleh membantu kami, dan itulah tujuan kami datang ke sini sekaligus membawa hasil UMKM dari 2 distrik yang kami bawa di sini, dari distrik 3 Humbang juga dari distrik Samosir. Maka dengan bantuan untuk perjalanan kami atau kunjungan kami saat ini akan meyakinkan kami bahwa tahun ini kantor itu akan jadi. Demikian harapan kami buat kita semua. Kiranya melalui gereja ini, niat besar ini boleh jadi tahun 2024 ini. Atas bantuan dan pertolongan Bapak dan Ibu, kami ucapkan banyak terima kasih. Di samping saya ada Ketua Panitia, Amang Insinyur Johnson Hutahayan. Demikian juga Ketua Kelompok pencarian dana ini, fundraising ini, Amang Pendeta Christian Sepahutar. Yang di samping saya Amang Pendeta
Amir Zaitun Site sebagai Kabid Koinonia kami, dan yang di samping kiri lagi Amang Pendeta Desla Manulang, Pendeta HKBP Resort Dolok Sanggul, sambungan daripada distrik 3 Umbang, dan seluruh pelayan yang terdiri dari 65 orang pelayan full time, Sintua dan Ruas HKBP Distrik 3 Umbang menyampaikan banyak terima kasih untuk perhatian Bapak dan Ibu serta perhalado semuanya. Terima kasih. Demikian Bapak dan Ibu, Tuhan Yesus memberkati. Menyampaikan banyak terima kasih untuk perhatian Bapak dan Ibu serta perhalado semuanya. Terima kasih. Demikian Bapak dan Ibu, Tuhan Yesus memberkati. Muloi ngata bireng atinang. Songon dia do rohani ala inang dot damang. Mulo adong ibereng ala amang video nakin hera tembok agak geleng. Tolu hali tolu ima ingan aku 3 tahun. Dan adong ingan aku di si hera songon ala amang mungkin adong dapur, adong ruang tamu, mulai bahulan kamar. Tolu hali tolu di sima adong satabi kamar mandi, di sima tong langsung podoman, di sima langsung bergabung. Umbay ini dipikiri distrik ma, record membangun. Mulai batong nakin ngau pataka sami lajang dope, mulu nga berumah tangga tiamang inang, dan mungkin masuk di bagas na tolu hali tolui maringanan na sida. Umbay ni wele kami ngawati dako nami songon dia keadaan nami adong kami mulu marsermo namang ono 5 halak mulu tambah musena berpasangan boy 180. Umbay ni dang cukup ido umbay dipikiri inang pareses do sude panitia wele kami mamang pangurupio muna mulu kami na siyan utaw-utahan tong do kami mangurupi siyan gogo tangiang nang songoni siyan buat tangan imana boy hubuak kami amang inang pos duruhan nami mulu au dison upikiri mulu Keramat Jati mulu membegi guarna teh keramat ngatanda kutip alai nakin mau lihat di tuan mulu neng martopa au martopa ma burju do ruas nia KBP Keramat Jati amin. Iya burju ala nga habis nok nakin dagangan nami sa to ngamang mula tema di tuan mula sianon habis mayan non pos rohaku. Umbay ini mulai tema di tasalut na asa unang tong. Memang om mabeda na jamita dohot bioskop. Aha mabeda nama? Mulu manonton bioskop songonon do hitanakin. Ale mulu marjamita non adong do mau do Ido yakin do awal mulu manonton film fokus do ita. Ale umbah ini lanjut mahita ondo nom riko sian nariko tinakin. Jamita hatani debata namang pargogoi hita lau madalani nguluta sigano pari tabuka ma jamita dihita di minggu sadarion ima di pesalmen 22 ayat 26 sa rodia 32 tapi yut ma di bagasan rohata ujah ma dihita asa hodo haroroan ni puji-puji aku di tonga-tonga ni huria nariai gara aku aka baga-bagaku di jolo ni aka nama kabiari bana. Semangan dosogot aka nadangoli jala butongan. Ikun memuji Jehovah do aka na uso-uso di ibana. Seumisado rohamuna salel nilelengna. Ingoton ni isi niliat ni portibion ma. Gabi mulak manasida tujo ba. Jala marsomba tujo. Dosogot aka sude aka marga ni parbego. Ay Jehovah dona puna harajaon. Jala panggongkom di aka parbego. Mangan jala marsoba dosogot sude aka nagok nahum di tanaon. Marsinggang tujulo na dosogot sude aka na marsikor rodi namat gasing. Saya adong do pinopar ni manusia na manguloy ibana. Aka na manaringoti Tuhani tu pinopar na sogot. Rodo aka na sida sogot majamitahon hati goran tu
halakna sorong muse pabuwa ibana do pasuhon ima yang gosatna. Damang dainang nani holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sonari masuk mahita di minggu kantati ate. Nakinu bereng hera sudedo mamereng proyektor. Berarti otomatis dang sude ruas tamambuan bibel ate emang. Mungkin adong elektronik boy dotong di bereng unang mana asing. Damang dainang buasa ma nakin di babu watu hitam. Aha dona masa di parpesalmenon. Mulo tabuka nakin bibelta di pesalmen 22 ijudul na balgay si David mangedehon paniahapanna. Di tahun si David do hamaolon ditiki ibana gabe raja. Di tahun si David do songon dia porsuk ikon si taonon na ikon si adopan nasida. Ditiki di parnguluan na. Umbaini ido umbain marede ibana pabuahon songon dia do si taonon na huayon. Nang songoni pesalmen 22 on di do ede salib. Alanya si taonon ni Tuhan Yesus Kristus di pabuahon dotong di edeon. Ite sude dotong na adong dison na mora na pugos dang adong mambrok dang adong ikot parsoriot tatenang. Adong do na boy mandok dison dang adong parsoriot kumang. Dang adong masalahku, dang adong bobakku, dang adong na manosak pikiraku nang ate-ateku. Sudedo ikon ta adopi di parnguluaton hacit. Ikon ta tahun doy. Ale songon dia manaon na porsukon, manaon aka sidangolo, manaon aka pikiran, boy hita margugu, unang madele. Ido jamita sadarion. Marede hita di boy dilas ni roha, dohot arsak ni roha. Pabuahon songon dia do rohata. Ala ede hitong sian roha do kaluar. Sian roha do ita marede. Kan itu? Jala di parminggu sadari ope di pabuahon tu hita. Marite ite si David di pabuah songon dia ibana manaon hapur suhon, manaon sidangolon, manaon akka pikiran nang ragam ni na manosa pikiran na sida. Gari Tuhan Yesus sadiri heado ibana mandok. Mungkin ngata dalani be Jumat Agung ate. Ditiki nang isalipon ibana di do ibana do. Martangi yang ibana di taman Getsemani madi do. Ale Tuhan molo tungboy. Itu kan? Molo tungboy unang matuau. Pasiding maon sianau. Ale do di pudian na di dok. Alai dang sakap putuan lomom do na saut di ngolukon. Nang songoni do hita damang do dainang. Sipata di parnguluan si ganupari. Olo do hita sipata songon medele. Adong do sipata itaman do di dia Tuhani. Adong do Tuhani muloro aka si taonon. Kan itu? Alay si Daud dang dipatuduhon ibanay. Tong do pikiran na, tong do rohana sa ibu si saon. Alay haporsyon na hot do tu Tuhani. Ido na ikon dipangido tuhita. Dang adong di portibion na so adong masalah. Naso adong si taonon, naso adong pikiran. Manang isepe. Alay di si taonon ni boy do. Hot ha porsyoni pakirimoni manang daw. Manang olan ungut-ungut. Di pabuanakin. Dia tidak kon ibana do. Songon dia haburjion ni tuani. Manggonggom ibana. Alay si patah hita kan. Di parnguluan si ganupari. Dang hot ha porsyota ale ungut-ungut tadona hot. Olan masahon nga marungut-ungut. Masahon marungut-ungut. Daku boto molo di son di kotaon. Dungo hitaw nga marungut-ungut manang daon. Molo hami di huta nga marungut-ungut be. Mamikiri songon dia do si panganon marsogod. Songon dia do anon suas-suanaku. Songon dia do on. Daku boto molo di kota dah. Pasti do songoni pikiran tau nga langsung
Karejoon, mula botari ano songono kan itu. Gari ada dungo hita deng martangiang. Ise na senyum-senyum berarti diulaud doi. Muludang senyum berarti ipikiri dope. Kan itu. Ulen dungo ibana si patah hita kan mandok mau lihat do kan. Dungo hita boy dope marosa boy dope mangula-ulau. On down. Langsung dungo ho ngai gugai. Perdijabuna. Dungo ho icah ho song. Ngai baen be arsa ni roha. Dang parjulo mandok mau liate. Ido maul nahita. Jala ikon tapa mana do bagasan rohata. Jala gari Tuhan Yesus pe. Ibana pehe do songoni. Ditiki disilakon ibana ahmad didokon. Eli lama sabatani. Debataku buasa ikon tung tadi konon muau. Sifata olo deh ita sifata songoni ate mo. Muloro akka parsorio nang arsak ni roa, olo sifata ita mando dang adong Tuhani. Gari ada hubando status na budari. Holan gempa sudah status ni na adong di WA gempa. Martangiang. Ale mulu dang adong gempa dang dingok tangiang. Yan itu. Molo iko masa jo di akapar nguluata si ganu pari baru peta ingo tuani haporsion doi manang daw. Molo iko masa do na hachi na ikon tahun baru peta ingo tuani haporsion manang daw. Manang na ikon pasu-pasui do torus rotu nguluta rotu par nguluata rotu keluarga ta baru peta ingo tuani. Manang talubahon. Tabereng madamang denang. Godang doakan nadapotan pasu-pasu lupa tu Tuhani. Makana adong pepatah lupa kacang akan natabui do na ditiup nasida alai naon dang diingot be songon dia parsorion ningoluna umbain ibana boy jong sonare. Itu kan ina? Amang? Dan mungkin ita uju-uju sian huta ita mangarato tu Jakarta tor sukses nonsen. Au po percaya doi mang perjuangan hamu doi di kotaon umbayan sukses hamu, umbayan sukses geleng muna. Mulo holan santai-santai do, mangan mudo martangi yang tambana dan mungkini nonsen doi. Ale perjuangan muna mulo di surato muna amang surato jo amang songon dia do perjuangan muna mungkin sahali do ko muna ma dang tar suratawa mang. Alanya gudang na. Mulai sian danak omma mangarato audison omma na utaon mangarato autuson omma ditolak muse omma sudedo ikon ta alami. Makanya di dok nagabe suksesi dang adong na ikon langsung adong step tangga naik sa tangga. Raja David pesongoni dotong. Tabereng neng gabe raja ibana ala ikon dilelet Saul neng dipamate ibana. Neng marsangap Tuhan Yesus ala ikon tarsilang ibana. Ise mana porsea tu Tuhan Yesus. Molodang tarsilang ibana mula mangulu dohot. Nakok tuha rajauna. Itu kan ala Kristen. Marhite mudar ni Tuhan Yesus Kristus amadiro. Nunga sesa dosa muna. Itu Kristen. Perjamuan kudus. Ulaun nabadia. Roma pandite mado. Pos maroha muna. Roma hamu. Nunga sesa dosa muna. Umbenido haluahon dang tiki Tuhan Yesus tubuh alai ditiki ibana mulak mangulu tu surga sonangan. Napaduahon damang dainang tabereng nakin di sitong. Ikon gararokku do tu Tuhani tu debatai ahananunga ubaga-bagahon. Ondo na maul. Di parngulu atas si ganupare. Mulu nunga marbaga-baga ita susah halak. Unang majulu tu debata songon berjanji. Nazar mulu di bahasa Indonesia. Mulu tabuka Alkitab. Bernazar tu Tuhani. Bernazar tu debata. Bernazar tu dongan. Mulu anon songono nau. Ikon ondo huleon. Ikon ondo huleon ti debatai. Aleti kinunga dapok na taleo menang daw. Kan itu?
Sudah do hita hea bernazar di son Tuhan ni? Sudah? Mungkin sehari sudah. Alai talupahon nazarta. Itu kan? Na parjolo. Ditiki hita mambuan dak danakta. Nakin dititing adung tardidi. Bernazar do hita di si? Itu kan? Didok pandita ma. Naulo doho mengajari mambuan patuduhon pabuahon omma. Tuhani haporsioni kan itu suku-suku ni tak alusima naulo doa. Na paduahon tiki maka tidak kon na porsiaon. Tak tidak kon doi. Aduh, adong do sukun-sukun di si? Adong. Tauloi do naulo doa. Kan itu. Na parpudion do na paling maul. Tiki tarpasu-pasu. Buasa maul isukum panditai mai. Aleon naulo doho gabedongan saripena alusna uluhian. Kan itu? Itu kan mang uluhian. Alai dukun ninunga 3 tahun 4 tahun merbadai amang sirang maau. Ido nazar tutuani. Nga 5 tahun amang buasa ikon nondong aku. Alai tiki dido panditai di jolonion naulo do uluhian amang hatok mak. Kan itu? Hato pita mangoloi alai ma ngulahoni do na maol. Tiki dido nang tardidi. Hati dako majo na toras jongjong ma. Naulo do ho mambuan dak danakmu. Naulo do ho mangajari pabuahon on haporsiamu. Olo. Aleda kuboto sonari. Puji Tuhan mamolo hubereng di son. Godang ama. Mulo dihuta sonari. Mulo hari Minggu. Satongan niope da ngadong akama. Da kuboto. Alai sekolah minggu pul. Jadi si pato sukun anak nise do. Ala hubereng inata godang kan itu. Aka mata soti. Otomatis si sukun do atena anak nise. Ala dakea tarida amangi. Hola Natal tarida, tardidi tarida, tarpasu-pasu tarida. Dan mungkin dang tarida tarpasu-pasu inang ate. Ise pasangan na kan itu. Umbah ini do, unang hato-pato pita berjanji, bernazar, maka tidak kon on, alai dang taulahon. Damang dainang naniholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Dido musenakin, iya mangan hita, dilehon Tuhani, butongan hita, satu butongan dohita, dan Tuhani. Napogos, napora, tongdo dilehon Tuhani na. Gari adong dope hata mandok di bibelta, gari pidong na sohea manuan, alay boy do dilehon Tuhani, mangan. Ido ta pake? Unang pake. Alat na malas doi. Ido kan? Gari pidong amang, nasohea manuan, nasohea karijo, nasohea songonon. Alay mangan na sida. Batoy ma, ipodomani maho martangyang do mangan. Kan ido? Alay pake ma songon darapati dohot. Ulo. Marbisuk mau songon. Marbisuk songon. Ulok do, dang darapati. Marbisuk songon. Ulok marroha songon. Ido. Umbaheni do si pata mulut tarpasu-pasu amang merpati do di ipaluas. Kan ida. Marroha dohot marbisuk. Ima halak Kristen. Mulut tumpet tapangido nakin Tuhan leon au pasu-pasu sian si panganon. Taingok ma. Tangi yang si panganon pe ditangi yang alia manami dang godang tapangido kan. Lehom ma Tuhan cukup nadang marlobi-lobi. Asa unang aha. Unang mokmokan hamo songonao. Obesitas di loko natin. Daw. Alay Tuhani, jalap tapangido to Tuhani, lehom ma Tuhan makanan secukupnya. Idong bahin ni taboy butong. Ida kan?
Ale sipata maul do hita butong molodang tahamulatehon ahana adong dilehon Tuhani. Ido sulit ni hita halak bata. Ngadileon tu hita on tapi kirian. Dileon on hurang dope. Dileon on hurang dope. Gabi terakhir ama sudah na di portibion tapi kiri naing madiau. Ala maul hita makamulateo na adong didirita. Ido sai ni hita inang ama. Maul hita makamulateo na adong didirita. Nunga di leon on ale naing songonan. Di leon on naing songonan. Ngadapot on naing sangan. Itu kan? Dak kaya hita mandok mau lihat ya Tuhan. Nunga di leo ko on hombar tulomoni roham. Ido na mace maul tado pi di bagasan diri tanang rohata. Ala ido na boy dapotota sian Raja David. Di hamulateo nasida songon dia basa-basa na dapot nasida di parnguluan na. Jel au pe hu hamulateo doi nang amang. Boy hita pajupang omma di do perjumpaan kreatif. Daku boto daku pikiri boyau tu son ale omma Tuhanido na mambahen songon dia do ngulu tahun. Unang pola holsoan. Ale pasaha sian haporsiamu. Maul ni ala Kristen mulununga tapasaha sude pangiduata mulununga tapasaha sude pakirimota maulna makaporsiai natadoki. Isi mana hea martangiang. Ale nunga martangiang ibana amen. Ale dang dia porsionasi datangiang na. Boy do malum. Songon dia do. Lulus do ibana. Padahal naing matangiangi taha porsiai ikoni do na saud. Ale di do Tuhani lomoni roha ni Tuhani do na saud dang lomota. Ale lomoni Tuhani do na saud di parnguluata. Nang songoni pasu-pasu tu hita ganuk marsada-sada marasing-asing do ina. Marasing-asing do amang. Alai di leon Tuhani do hita mangan, di leon Tuhani do hita butong, di leon Tuhani do hita berkecukupan. Mari te hite molo tahamulateon na adong di parnguluata. Na mangihut adong do parbue ni molo nunga tahaporsiai jala molo nunga mangyuton Tuhani hita di parnguluata si ganopare. Didok nakin ikon marpanidangion tu sude sahat tu pinopar ikon marpanidagion. Jelahami pe ikon watidak kondo tongon parjupangata haburjo muna tu akadongaku na rosian humbang na adong diumbangan nunga hami sahat tu Kramat Jati jala watidak kondo songon dia haburjon nasida. Ikon songonido hita gabi halak Kristen nungahu dapo be pasu-pasu nasian Tuhani jala ikon hati da komuna mai tu akka iana komuna. Ale una makolit. Sipata hita halak bata makolit tinangamang. Zaman na dulu, zaman daule saat tu sonari berbeda do. Unang badik komuna tu akka na poso sonari. Tikii molohamu mungkin mardalapa nang sikola suruh masonari dang hulu alaki tak zamannya itu kan tikii mardalapa do pe 2 jam baru pe saat sikola dang adong pe do uang jajan dang hei teman do dang sikola au sonari dang dileon uang jajan mama lah sekolah kan itu artinya tidak ko masongon dia kerja keras muna usaha muna asa boy songonon, pabua mai, perjuangan munai, asa unang marisuang. Itu kan inang, na tua-tua nami. Sian na tua-tua do pangalapan, poda. Sian na poso pangalapan, gogo. Umba ini poda ho hamuma, naringgani, pabua hamuma, songonon do porsuna, molodang marsikola. Umba ini marsikola mamu. Kan itu? Taha tidak pun doi. Songonon ma ikon marsikola doho asa gabi songonon. Iuto matuani ido nakin
na ikon tadalani di bagasan nguluta marite-hite na tabuan dak dana kitar didi. Jala ido na macay rikot di parngulata. Maka tidak kon songon dia marpanan gion songon dia haburjion ni Tuhani di parnguluata sigano pare. Unang pabuahamu ungut-unguti. Holan di rohamu namai. Ala di minggu kantate on, ano merede pehita. Ala nakin di minggu pagi godang do markor atenang. Ala minggu siang on nakin holan sada markor. Ano marede maita markor masude ate, au pe kondakna. Amang dainang sautik na pe asa unang mau do-odo na dipudi. Si pata maulian do hita hudul tujolo. Unang tersinggung hamu amang ate. Jadi adong matolo na ikon singotota sian turpo jami taon. Buah pe godang ni parmaraan si taonon parukilon di bagasan nguluta saya taingok mah Tuhani mandongani ita. Buah pe godang ni akka parmaraan si dangolon hapursuhon nang aka pikiran na manosa si David, alay ikon Tuhani do diingot na sida. Una kamu madele. Mulu na po sobulong mandokon, banyak jalan ke Roma. Banyak jalan dan usaha yang Tuhan kasih untuk kita. Tapi bukan melalui satu garis. Bukan sesimpel ini dengan permintaan doa kita. Alay ikon do songonon. Songonon. Alay ujung na pos marohata. Nga diboto Tuhani naum rikot di parnguluam. Sonari pe anon, jala anon do sonari, dia tidak konhamuma baburjudo Tuhani maparorotao di nguluku. Pikiri mainang. Tarlumobi na toras nami di son nanunga 70 sa 80 tahun mau liate. Dia sini rohani Tuhani di leon gajang ni umur. Ale mulu di surat to kamu songon dia pardalanan ni ngolui. Basa-basa ni Tuhan doi. Dang gogo muna ingok mai. Dang gogoku alay gogo ni Tuhani do. Maparorot ngoluku sigano pare. Namangiut di dok. Haluaw na siyan debata. Holan marhite-hite haporsyaw. Godang do halak mangido, mandok porsea au, mangido siyan tangyang, alay ditik kidang di leon, ahana adong di rohana, madele ibana. Unang masongoni. Alay porsea ma, ay Tuhanido, nomboto salu na narikot diho. Demang dainang, lau manutup jami taon, ala tongon, di minggu kantate, marite-hite topik minggu nakin, ikon mamuji Jehovah doaka na uso-uso di ibana. Orang mencari Tuhan akan memuji namanya. Alaidang holang patibulhon diri nasabing, diri pribadi, alai ikon patibulhon do harajaon ni debata. Mau lihat tema dihita. Tabuka ma, muluh dokon tabuka buku deta, tabuan do. Iya, manang HP, elektronik pe boy, di buku ende 500 tolu. Iurupi parorgan nami maju amang, mod song leader. Adong on edep na hubuak kami siyan humbang. Na jojot wedehon, mulu au di pardalanan. Si pata godang dotong ungut-ungut, dangolan hamu na marungut-ungut padi tapi godang do ungut-ungut na inang. Dakolak kamu na masuk neraka pandita masuk dotong. Pos marwa muna. Rap marsipai mau mai tadi neraka manang di surga. Ido kan amang sonari doi kan ido. Pajupang di neraka manang di surga. Ise nomboto au masuk tu surga manang kamu masuk na surga. Kan ido holan Tuhan ido. Saluhut na taula di Portibion dang adong naboy membain on nilai 100 on dang adong dosana saluhut na holan tuani do naumboto ahana ni ulamuna saleleng mangulo. Umbayani tede majo 500 tolu amang. Ingok maon unang pola ingok bohiku ale ingok maon edisian humbang maon ubuan. Nalo dibantu song leader ma mulo boy ale alon-alon mamang.
Molo adong na boy mangedeono na non tarida may songon dia ibana masuk do ede tu bagas rohana manong hola mangedehon ibana. Tedeo ma. jauh dongaki di mana susani rade dioaria saibe rendo pak Jesus terberkati tamanang daun. Alesian boy muna adong naso las roha mangedeon. Ala mungkin isia birang na do siamun na marbadai bana. Padahal edeho mandok tudongan na do kan? Tarima do ede nalo jauh dongaki. Didok muse di bahen hasusani rade dioadiani saibe reng dopak Jesusi. Jadi mula dong dongan muna saya marungut-ungut doko matu ibana soho ungut-ungut mi paso soho ungut-ungut mi paso ho mau paso saritami malau manutup jamitaku tau lakon ale bereng masya birang muna bereng siamo muna apuli rohana na marsa doi banau umbahen ro tujoraon kan itu mah na marsa doi tasian ganu pari disudi akapar karijota mamuka Senin Sabtu hari Sabtu rohi tatuson mula muse marungut-ungut daw bolok ko nungut-unguti buka lembaran baru tu hari Senin buka muse masalah baru hari Senin hari Minggu ro muse muludang adong masalah muna dang rohamu persiau si. Persiau dong mesti. Muludang adong paru kilo tadang perikot gari jaon. Hala na pardosa do jala umboto do sana songon dia parngoluan na umbain marlojong tu gereja. Amin. Muludang adong masalah toy matutup gereja Keramat Jati. Aladang rikot dia puli rohana kan ide nang di gereja na mga puli roha do dang mambenar sa inang mula kamu siya non muludang mekkel mula auto dulu sanggul kan itu alanya narotu gereja mga puli roha do paditai situai asa songo dia roha muna las roha muna mula muse tu hari Senin masalah muse Selasa masalah tu hari Sabtu masalah roh muse hari Minggu mambuan masalah kendang mungkin mulutung pe adong masalah di hombar jabu ale mulu di parhudulan unang ma ate unang pola dang dongakon menyingkir tusan dang dongakon gari ada non di ujung amai ba umbay no manutup jamita kuat amang boy do amang tolu hali mulo tolu hali piga do amang 50 do sa musik dang pola teh omma ale bereng dongan nate apuli dongan muna dokoma asoho ungut-ungut soho itu asa unang di bagasan arsa ni roha do hita mulutung pe mula anon hamu tu jabu torro amata marungut-ungut soho unang pola muru dokon molo hata batakinang adong dua intonasi soho kan itu soho kan itu intonasi lembutnya itu didapat di Jakarta mulu di Humbang herana muru do hami tong mak tatutuk majamita ton nalo
Tabereng dong ata temang inang. Asalas rohata mula, molodang deng marsi pakuling masonari. Nalo jauh dogaki tira ena susah hari. Dong tu ibana. Rade dio ani sane rendok pa Jesus Dong tu ibana muse. Hupuji umwalate Tuhan. Disudia sini roham do dengan dibasam. Nama nutuki rohanang pikiran kami Tuhan. Umbain marlojo kami mendapat toko Tuhan. Gudang aka parsorion sidang ngolong. Nang aka pikir nama ngabati rohan kami. Ale salut na upasata kami ulang tangan mo Tuhan. Marite tangiang pangiduan do da porsyon kami. Say rupamu do aka na marsitutu mangido tuho marite na porsyon kami. Maulihat Tuhan mulutung peboy kami pajupang di bagasan atau marsaur di AKBP Resort Kramat Jati Tuhan. Salut na alan yasin ni roham do dengan ni basa namin roy rohan ang pikiran namin na mangguriton di bagasan ngulu namin Tuhan pardalanan ngulu kami siga lupa Tuhan. Saya homa na mandongan ni sudi akar ruas na adong dia pala partikyo ron di ibadah minggu Tuhan. Tarapul marohani nasida na marsa. Apuli rohan nasida mulutung pe gudang aka pikiran na Tuhan na mga bati. Maria manasida mamuji ho mula siyan garejaon di bagasan dami. Nang disude paralado ni Uriam pe Tuhan na makubasi ibadah minggu. Saya memasuk-masuk nasida keluarga nasida nang aporsyon nasida. Pargugoy nasida Tuhan na di Joho marite-hite aporsyon nasida. Dohot nang amang, dohot inang, pandita na adong di AKBP Kramat Jati Tuhan. Pasung-pasung nasida, pargugoy nasida. Leo nabiso kondo da pistara Tuhan. Nang akalabas ni roha Tuhan. Asaboy nasida, gabi sitiruon di AKBP Kramat Jati. Pos dorohan namin Tuhan, saya rupa muda sudah memuka sianda dana saat itu nama godang Tuhan. Dia kaulau nasida, parsikolo nasida Tuhan. Saya mau memajulah nasida Tuhan. Di ruas nami, dia AKBP Kramat Jation, natar titing apala parminggu onot sonari Tuhan. Di bagasan parsai tope Tuhan nasida, pamalum sian aka uban na dipangan nasida Tuhan. Mulutung dang boy, udok kami sada-sada guar nasida Tuhan. Alay botohodo takas Tuhan pangido nami elek-elek nami Tuhan sehodo napasauton salun na. Dia kadongan nami sa buhay roh apala partikel Tuhan. Seho mamanuktuki rohana mulutong pegalena sida dia kapikiran ng rohana sida Tuhan. Dia ka permasalahan ng parukilo na sida Tuhan. Sa buhay na sida marpungurap do tami marsonong-sonong Maria mamuji ho. Bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus sesa manusia. Amin. Marende beta siang bukende 570 sia ur papungu pelean na paduahon.
diutus. Upasatami na sila umito amin, pero namin ito. Sejalo may gabi uap na usus di julong, paso-paso may jalaramote, aso korsyo kami pelon, pati bulho na rajaw mo dito matongan uriam doon di portibyo. Buhay maruan namin marite to dim, asalam mo tadahami godang ni sinolayo mito amin, asalam girgir kami mandok melihat itu, marite Jesus Kristus Tuhan namin. Amen. Saya pinurbadia maguarmu, saya Roma harajomu, saya saud mulamuni roham di banu tohon somona di banu gija. Leo matua misadoro nanguluan siapari, saya sama dosa nami son panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuami. Una kami togi untuk panujunan, palu ama ami siang panago. Di pasu-pasu jalan diramoti Tuhan di bata mau, di sondakan Tuhan di bata mau buhina Tuhan jalan asih maruan bidau, di dopakon Tuhan di bata mau buhina Tuhan jalan di pasar pemadamena tuntut dim. Selamat hari Minggu Madita Salam.
đọc đó si lòng đi từng khi chẳng bao nói ly biệt xa thọ kỳ đại mất sao vui so ho hùng tu ngục bi pa so so hulu tu ngục bi pa so so pa so